Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi foila sátor mazé zibá niki aziya añárar Arakan Rohingya Salvation Army asé, Rohingya koumor holizar tukura, Rohingya koumolla defense goredde zibá niki Rohingyar army ARSA asé, ibar torfóttu uggwá video tuille part 1. Videor foila part, dusara part incállah joldi aibó buli hoiyére ítara dase Twitteror mazé lekké. Te aró lekké de hode, joldi hode aró e ziín niki video añára dekkí, híinore dase Englishor mazé duniyai buzí faribálla buli endilla goríyore tortib gorí banaiyore tuli aníbo buli hoiyére hoiyé. Te ar dase videor uottú ekkán ítara leká lekké. Yiánor mazé foila sátor mazé 500 word lekké mor báiyain. Toi 500 word óile uggwár loi uggwá connection goijjá. Buzíto sailé video ibár maáni ARSA e ki goríbo de yiánor maáni 500 word ottu onora buzí faribá. Continuously, lagatar. Targeting, target gorát táibo de, target no, targeting. Te endilla aró hit odds, luwaiya zaga ókkol, añárar hotár mazé eriya. Toi ar dase different, dhoilla bodhoilla zaga ókkol eriya. Te ar dase similarly, endilla gorí ebar añárar Rohingya báiyain ókkol Rohingya zubanor mazé zeddúr buzái fari, eddúr buzáibolla kucíc goijjúm. Hóde Arakan Rohingya Salvation Army video ibár uottú lekédde, añára ARSA ókkole hóde lagatar endilla video ibár dhoilla, zeilla gorí video ibár mazé mukabela goijjí, endilla gorí hóde Arkanor dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé luwaiya Mog bagi terrorist group zibá niki e asé, ítarar luwaiya zaga ókkolor mazé, zaga ókkolore hóde lagatar hóde ki goijjúm, target gorí zaiyúm. En hoiyóre lekké diya. Te aró lekédde, hóde video ibá part 1 or mazé goijjí de ere, 25 zonor uore dase Mog bagi mara háiye, 40 zonor uore dase gáil óiye. Sansera fara buli hoi, ziyán Busidongor mazé fara asé, yíanor mazé eriya. Toi part 2 incállah muúntu nili aibó. Toi macállah, foila bar video ibá fura duniyai ziyán niki ekkán sobut tuwar, sobut faibo, duniyailla faida óiye. Rohingya koumore keén goredde, ARSA hóde ibáye Mog bagire kiyólla maredde yían yad asé, buzí faribó. Ar Mog bagiye keén keén zulum goredde ín dase, Mog bagir zimmadar ókkole nizor zubanottú hoiyé de onora Mogor zubanor mazé onora fúinno. Tétolla ziín niki Rohingya koumor bútore tákiyore Rohingya musolmane hóde hotáre biccác nogoró de báiyain ókkol asó, elzam lago, Mog bagiye ziyán niki hóbor leké yían loiyóre koumor bazaror mazé duñrai ARSAre attack goró de asó, tuáñrattú foila nomboror mazé matár uore demak ziín asé, iín demak no, thaiyonor roc. Étolla buzí nofaró, ar buzíbolla musolmanor hotá kucíco nogoró. Moge hóde yíanoré buzáiyore koumoré buz do. Toi yá buzíso, yar age galoré siri nak sibi dóri ki hoilá? Hóde ARSAye pablik dóri loigiyé de Busidongor folana farar mazé 5 tarikó zibá mukabela goijjé, ibát hóde pablik dóri loigiyé de zeilla Mog bagi leikké endilla mutabek koumoré buzái dila. Aró elzam ókkol lagaila. Yá video saiyóre cúndor gorí buzíso. Ar kessú dase obuz báiyain de hoilá de uá, ARSA ude boggúlla mili fañs só zon iín niki yián hoilá de, aziyar videor mazé eéñte hodún anik dahá zadde, yián cúndor gorí soóna. Te az zibá niki videor mazé daháiye de gáñthi dekóra, iín óilde Mog bagir addar cíñor. Ítarattú cíñor nái né, Mog bagi de ekká ekká táke, kintu hodún mein mein ítarar dase adda asé. Ziín ítarattú dase húbiya jiníc, luwaiya jiníc, dhoóñr dhoóñr jiníc ókkol, endilla dhoóñr dhoóñr ofisar ókkol, endilla táke de hodún zaga asé. Éinoré foóila sáñdot tuwai tuwaiyóre ARSA ye maribó hoódde, zeilla 5 tarikor din maijjé, Mog bagir hoillar bútore góli, Mog farar hoillar bútore góli fara yián maijjé diya, buijjó né? Te amattá báfi só, ítarattú zodi pawar, ítarattú fous hom óile iín farer keéngorí? Hár thaimor mazé onora Arakan Rohingya Salvation Army lla dua goríba. Toi Aziya dase hóborot dhoilla bodhoilla lekér, báiyainde dhoilla bodhoilla buzái der. Muiyó dase entezarot accílam. Sóiyi hóbor nofair. Ziyán Mondu Naka Gang asé, yíanor mazé dase foila sátor mazé kissú kissú báiyainde dhoilla bodhoilla buzái der de, dahá zar lofálaiye yían hoi buzái der. Ar kissú dase añí onorar muúntu tuli dóijjum. Mog bagi zibá Tueme Neng asé, ítar channel or mazé tuille lofálaiye buli hoi. Endilla Kainsuka zibá niki asé, ítar channel ot tuille lofálaiye buli hoi. Baade dase military ókkole hoódde Mondu Naka Gang hoódde yían lon, ere ekala faní bát no, sóos no, eto asán no. Endilla hoi lekér. Ebar biccác hargán goríba, faisala onora gorí soó sai. Baade yó dase añí zeddúr nobuzí de bútore, tarfore yó añár buzór mazé ziyán aiccé yían onorar muúntu buzái dibálla kucíc goijjúm. Toi ziyán niki Naka Gang asé, onora dekór, Mog bagi ziín niki dhakku ókkol, samca ókkol, ítara channel ókkol banai banai raikké de, inor mazé dhoilla bodhoilla furan video nosár, nuwa yó nosár, kessú nosár, tuli di félaidde. Naka Gang loiyé buli hoiyóre. Ede uggúa sóiyi mikká video dahá zar. Zibá niki onora uggúa video dekóra, interview luwabar baade rumor bútore boijjá beggún dóijje buli hoiyóre, kobza goijjé buli hoi Naka Gang ar fous ókkol zibá video dahára. Toi ibá sóiyi mikká lager kiyólla Arkanor fúna loiyóre eriya. Arkanor egana guccír hóbor loi fúna loi mutabek buzá zar sóiyi de yían. Toi video ibá dase ítara endilla gorí faribálla buli military ye, ar ziín niki Rohingyar military ókkol accíl, ítara ye dase sairó dhaháttu gíri. Ibá dase zun Mog koum ókkol Naka Gang ar bútore accíl, Nekara Zongor mazé Mog zati koum, Mog zat zibá accíl, ibáre dase ítara cúndor gorí rumor bútore bañdí, baade dase ítara zun Borma koumor de Rohingyar military asé, ítara sairó dhaháttu cúndor gorí position loi boóriye. Baade baáre ziyán niki gate asé, yíano kúli diyé. Mog bagi foila sátor mazé 8 zon no 8 zon goille doroza kúla dikké mottor. Sát de ere military nai. Baade ítara aró kol giya goijjé, telifón maijjé, abar sairó dhaháttu accíl, iín beggún goille gai. Toi góli mottor ítara ki goijjé, ere gólle mottor sát de ki ódode military dress findá, ódode Mog koum ókkol dekkí, ó toratori video banai félaiye. Video banaibár fúañti fúañti ítara to video banaiyóre share gorí félaiye. Ebar ítara dase Arkanor hóbor mutabek faa zadde, uggúa yó neeli aái no fare. Military ibá dase zeilla bagóre mora lac diyóre, januaror sára diyóre dase sairó dhaháttu boiyóre, tacát boiyóre mare, endilla gorí maijjé hoódde. Mog bagi zun Naka Gang ar mazé góllil, ítara jet plane loi óite, navy ttu óite, dhoóñr dhoóñr hátiyar loi sairó dhaháttu boi táikke, zut gorí mari, uggúa uddúa neeli aái no fare hoódde. Sirif video aái ar age neeli aái faijjé de. Zibá ítara sára dille hodún Mog koumore, ítaralla buwa, ítara buwa goráiye dille, góliyóre dase ítara ín dekíle BGB mazé fori zaibói, abar sairó dhaháttu maribálla goijjílle. E video onora dase Mog koum ókkole niyalai de, Mogor channel ókkole, kintu Mog bagi zibá official channel asé, Tueme Nengor ibá to no tule. Ar dase Kainsuka channel or mazé no tule. Te tolla hoito saidde loi no fare, kintu loille góllil, góliyóre ar neeli aái no fare. Te ebar yían eddúrottu, ebar ítara statement ekkán leikké, hone Mog bagiye. Statement or mazé lekédde, hóde Nemrai ziyán niki Arkanor Nemrai asé, fanir laine zibá niki rasta asé, háñçar laine, fanir laine zibá asé, ibáre dase 8 tarík dinor 3 baze bon gorí diya giyé. Kiyólla hóde, Mondu Naka Gang ziyán niki Arkan trene, Mondu Naka Gang ahéri ziyán niki gáñthi accíl, military ókkolor, Nekra Song ókkolor, 5 nombor gáñthi yían, yíanor mazé lekédde statement ot hóde 2024 or din December or 8 tarík 9 baze 30 minit or mazé beinna loi féla giyé mukammal bábe. Yían lekí baade ebar hóde zou zo. Kintu baade, kintu óiliyo le diyé de tolla wa. Toi yíanottú hondilla buzá forer ebar, loi no fare de yían buzá forer, loi no fare endilla mikká buzá foribó wa. Kiyólla? Aró hóde ítara loi baade yó kintu military ókkol endilla ítarar dase miyaiya hóde ítarar fúañti sáñti ókkol, musolmanor mani hóraf bagi party ókkol, nam dóri dóri hoór wa, ARA, RSO, ARSA, Baade endilla hoóde military yar age training loi Musolman hoóde bagi party, Musolman hóraf party ókkol ítara military indase beggún hoóde dáiyore niyeli giyé de tolla buli ítarare hoóde añára tuwai tuwaiyore cáñlan gorar mazé así. Te ebar zodi loi félaiye de óite gile, kintu loi félai baade yó kintu no lekíto. Yián buzí fara foribó. Te addase yián, yiánottún buzí faribá, addase Mog bagir zibá original channel asé, ibár mazé honó video, honó photo yar age zendilla loiyóre mare, endilla aijjó mariyóre tuli di no fare. Yiánor mazé raitor 11 baze, Borma time, military lekí aiyé de, hoóde na kaka nga fona kela, ere kela no, illa asanor sáte loi fare de, gáñthi no. Endilla asan no thaijjo, en hoiyóre lekí di aiyér. Andase mor Rohingya báiyain ókkol, onorare hás gorí social media t asé de báiyain ókkolore request. Mor clip ziínolla hoiyí, iínor mazé onora fúañti diyóre share goríba de. Añár clipore oinno ekkán hóboror mazé, oinno hodin military ye maijjé de endilla photor mazé diyóre onora endilla goloti ham no goijjó. Añí hóbor clip ziín lamaiyí hoiyí asé, iín de asé, hon hóborolla hoiyí de, hóbor iín mutabek iín loiyóre duñraiba de. Onora zeilla niki goloti ókkol goródde social media t dahá zar. Oinno photo hodin añárar Rohingya no barade iín hodin diyóre de asé clip diyóre onora video banor, addase photo banor, endilla no goijjó. Ze hóborolla ze clip lamaiyí, e clip di ziín mone hoó iín bano. Yián óilde mor aros, kiyólla golot no fán. Te ar zodi hóboror mazé goloti óile onora maf gorí diba. Ar hotár mazé zodi onora duk faile maf gorí diba deri. Toi buzíbolla kucíc goró mor báiyain, Mondu na kaka nga hoóde yián loi félaile, mani militaryr uottú ziyán niki elzam asé, yián uçí zaiboi, éilla mikká buzonor mazé aiyér. Buzí faron né? Na kaka nga zodi eri di giloi, aijjó to loi no fare. Eri di zodi giyé de óite gile, zedin elzam ókkol ICC ye, ICJ ye, zin professional measure diye lagaiyé sairgán, iín de asé beggín militaryr uottú uçí zaiboi, éilla mikká buzonot aiyér. Kiyólla ICJ hoóde íbattú ziyán niki sairgán aiccá dil militaryr uore, óila sátor mazé Rohingya koum hoóde íbare ze honóggua koume, ze honóggua bagi ók, military ók, mari no faribó, yíanottú militaryttú basa foribó en hoilúa. Te e zagar mazé zodi beci asé de Rohingya zaga óile Mondu Busidong, íinore zodi military mukammal bábe eri diye de óite gile, na kaka nga eri di giyé de óite gile, yíanor mazé elzam har uore aibó, Mog bagir uore aái zaibó, éilla mikká buzonot aiyér. Kiyá, military hoibó de ettór mazé añára Arkanore raái no fari, zaga ba zaga beggín añárattú mariyóre zibá dhahañt asé, Rohingya koumor óite, militaryr óite, hókumotor óite maredde óile Mog bagi hoóde íba. Toi étolla ítaralla añára no fariyóre, añárattú eri diya zagói foijjé, yíanolla añára Rohingyare basai no fari. Yían ekkán rasta muúmikká militarylla dahá zar. Endilla hoibó fán lager. Te ettór mazé añárar halot hondilla óibo. Ar yíano buzí faror, military zodi eri diya giyé de óite gile, yían hoiyóre eri diya aiccé fán óibo. Ó Rohingya ókkol, tuáñra añáralla bisar diyó. Ya tuáñrare tuáñra basó, tuáñrar hók tuáñra lo. Endilla diyóre, endilla planning báfiyóre, goríyóre eri di zaibói de, endilla mikká buzonot aiyé, kintu tohón ar aijjó loi no fare ya. Te étolla Arkanor mazé añára duwá koum así, Mog koum edde Rohingya koum. Te Mog koume Rohingya koum hoóde íbare bilkúl no sar, hár thaimor mazé maredde óile Mog koume. 1942 óite dóriyóre bore borai no farer, militaryre hátot loiyóre mare. Endilla gorí gorí añárare zulum gorí ei foijjonto aiyér diya. Ya hás gorí 2016 óite, 2012 óite zedin zulum goijjé beggín sobudor sáte Mog koume goijjé diya. Toi kes uiththé de har uore, zibá hókumot accíl Bormar Min Aung Hlaing ítar uore uri giyói, kiyá ítar dec de étolla buli. Ya zodi ítar dec Arkanore zodi Mogore di féle de óite gile kes har uore uribo. Toi étolla kes hoóñikka zaibo, añára ki goijjum? Añárar hók to Moge bilkúl no dibo, no dibo, no dibálla báfa sinta uddá no gorér. Thaim faile mottor añárar koumore zeçé façe maredde. Endilla aró kúcir hóbor, macállah, añárar Rohingyar endilla Mog bagir boum accíl de endilla uddá asé kessú fuain niyeliyóre dáiyore asé Bangladecor mazé aigiyói de yían hóbor fai giyé. Toi beci kúci laiggé, alhamdulillah. Yalla ítara hár zagar mazé fúner. Rohingya koumor ducmon, Mog koumor fúañti sáñt dibo de un, Mog koumor fúañti añárare maitte aibo de un, Iínoré musolmanor hoborstánor mazé gañra no zaibou. Endilla hoiyére Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadare elan goijjé dé onora fúinno. Te baade óite beca beci fuain ókkol Mog bagittún neeli Bangladecor mazé aizar goi dé endilla lok fa giyé. Toi macállah, endilla aró ziín niki asé Rohingyar fuain ókkol Mog bagit bolazuri golaiyé, onora yó kucíc goríba hár thaimor mazé. Thaim faile mottor neeliyóre dáiyore dase nizor faran loiya Bangladec aizogói, yáto ba añárar ziba niki Rohingya koumor army asé, Arakan Rohingya Salvation Army, ibar mazé onora join ói zogói. Kiyólla duniyai iyanor mazé honikka tái no faribá, koumor duaiyó no faiba, ar dase morile hon obosta óibo de iyan onora hoi faro. Toi endilla dase yar age ziba niki uggúa RSO-r añctho sairgúa báiyottú Zailladiyar mazé fañssúa bái gáil óiyore Bangladecor mazé ai dabai ocút gorédde onora deikkó. Ar dase añctho sair zonottú fañs zon ziyata accíl gáil óiyore, ar gún beggún mori giyé de iyan onora fúinno. Toi yíanor hóbor ekkán dase gella hailla sóiyi detailor sáte fa giyé. Ítarar maa bafe hoiyé dé eriya zuún duniyaittú fúrai giyé goi, ítarar maa bafe hoiyé dé report onorar muúntu zanai didde. Aññí honó reporter no, hóbor gua no, ziyán sóiyi hóbor fai, yían onorar muúntu zanibólla buli zanai didde. Toi ítarar maa bafe hoiyé dé ki, hóde añctho sair zon zibá niki Laldiyar mazé, Zailladiyar mazé accíl, hóde yar age ítara hóde añárar loi hotá hoitó dé, video call mari imottu maa bafe hoiyé dé hotá. Lok faiyí maa bafe nizor zubanottú report diyé dé. Hóde añárar fuainde video call mare dé ottór mazé dhákottú Mog bagi táke, elan di diyóre hóde añáráre dahá, dehá. Hóde saáya añára RSO loiyó dé Mog bagi loi fúinla gom de saáya. En hoi hoi daháito dé video call mari, endilla maa bafe duniyaittú fuain ún giyé goi diya matá fool ói giyé goi. Kemor mazé zaga bozagar mazé ki goillám, ettór ham keén goillám. Kualor suar, meçir suar marer. Te ítara nizor zubane hoiyé dé hotá onoráre share gorór modde. Ebar báfi soóna mor báiyain. Añára tó ettefak óir, ettefak óiyore goríyum dé ki yián náki onorá nozanó dé, náki ziyán niki zate bidda asé yián dase onorá félai nofaródde. Moge añárár loi keéngorí ducmoni gorér. Añára báiye báiye ettefak ói buli hoiyóre baade dase óde óde Mog loiyóre fun giya gi di Mog loiyóre ettefak gorí tákor, óde óde Laldiyar mazé maijjé diyó Moge tuáñráre. Ebar mor báiyain, Rohingya koumor fuaindúnoré endilla gorí keén Rohingya dhuá tuáñra fúrai felór? Ó mor báiyain, ziíne duniyar utor dóin fuuk kosím hoikká din nosiné, ítarar fúañti kiyólla tuáñra endilla gorí sáat diyóre moror, behazor mora. Zeén niki onorá hár uggúa báiyainde zano, Dil Muhammod bidiyór mazé kemot hoiyé dé onorá deikkó né, aññí tó deikkí. Hoitó nofarí. Hóde sína argán agottú lagai diyum. Kessú agottú lagai diyum buli hoi koumor fuaindóre jozba tuli, tuáñrar fúañti ek join gorai, kessú Mog bagir fúañti dór, kessú militerir fúañti dór, eén kiyólla gorór mor bái? Arkan háli ói giyói de no né, Arkanor maa boinainde ek hottó bát góror mazé háibolla, ek cót sul góror mazé zoma nái de no né, Mondu ódde Busidongor mazé. E thaimor mazé de tuáñra eén kiyólla gorór? Ar tuáñrar báiyain no zun Arakan Rohingya Salvation Army, ítara hondilla planning loi, hondilla hondilla gorí mukabela ókkol gorí, hondilla military loi kélai, Mog loi kélai, hondilla hondilla gorí kélai óre azi eddur kamiyabir mazé aiccé de, hín tuáñra sóge no dekó niki? Toi endilla gorí 1982 óitu dóri óre tuáñra dase party cúru goijjó de Bangladecor mazé, koumoré dúka di di 2024 foijjonto aijjó diya no ódde niki mor báiyain? Ettefak óile no óibo to, koumolla faida gora foribo to. Zeilla koumor juan ókkol loiyóre tuáñra faida goríyum buli hoi, Rohingya koumor hók loiyum buli hoi, koumoré dase video gorí, jozba di, koumor fuain tuáñrar fúañti córik gorai, tuáñrar armir mazé golai, tuáñra koumor fuaindóre dase illa bena hosúr ikká uikká dase besi besi ki gorór? Aijjó keén Mog loiyóre fit lagai di di, video call mari maa baforé dahór. Ín goródde ki mor báiyain? Arkanor zobin háli no né, ya naka ganga dor dor addo no né. Hamibar mazé de tuáñra ín ki gorór? Mog bagi ibá añárattú fúra foribó de no né, añárar hók lager de óite gile, beggúnottú to laibo, añárar zobin lager de óite gile, añárar Islam ziyán niki Arkanor zobinottú miti giyói, yiánore wafes zinda gora foribó de óite gile, añárattú Mog bagi zibá asé, ibáre gúitta, zeilla niki ARSA tuwai tuwai Mog bagir gúitta ziín gáñthi ókkol asé age, ín mari mari fúrar de no né, ílla gorí tuáñrattú no gora no foribó né, tuáñra ei Rohingyar juan ókkol no né, tuáñra aziya zimmadar ókkole ín gorónor duara añárar juan juan fuain ókkol de asé, obuz báiyain ókkol hálak ói zargói de no né. Allah hedayet douk, dua goijjó. Arkanor halot beci hóraf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.